Jorge Guillén Álvarez nació en Valladolid el 18 de enero de 1893. Muere en Málaga el 6 de febrero de 1984. Poeta español perteneciente a la generación del 27. Desde 1909 hasta 1911 vivió en Suiza. En esos años hizo varios viajes por Europa. En uno de ellos, en 1919, conoce a Germaine, con la que se casó 2 años más tarde. Tuvieron 2 hijos, uno un gran escritor y crítico, Claudio Guillén, y Teresa. Estudia filosofía y letras en Madrid y en Granada, graduándose en 1913. En 1924 se doctora y visita Alemania después de haber sido lector de español en la Sorbona, 1917 a 1923, actividad que repite años después en Oxford. En 1925 obtiene la cátedra de literatura española de la Universidad de Murcia, pasando a la de Sevilla 3 años después. Ocupa este último puesto hasta que acaba la Guerra Civil. Se exilia en los Estados Unidos, donde imparte literatura y letras hasta el final de su carrera. Realiza colaboraciones en las revistas intelectuales españolas más importantes: España, La Pluma, Índice y Revista de Occidente, y posteriormente en las hispanoamericanas. Entre otras actividades, traduce a Paul Valéry, Cementerio Marino. Su poesía se edita en la Revista de Occidente desde 1919 hasta 1928. En este último año aparece con el título de Cántico, considerado a menudo como el libro cumbre de su generación. En una segunda etapa en la que se reflejan diversos conflictos políticos, publica las 3 partes de Clamor, titulada Mare Magnum en 1957, que van a dar en el mar, 1960, y A la altura de las circunstancias en 1963. Son temas recurrentes en su obra la nostalgia del pasado, el paso del tiempo y la reflexión sobre la vejez. Más adelante, con Homenaje 1967, retorna al enfoque de su primera etapa. Sus últimas obras son Y otros poemas en 1973 y Final en 1982. En 1976 recibe el máximo galardón de las letras hispánicas, el Premio Miguel de Cervantes. Fue nombrado hijo predilecto de Andalucía en 1983, un año antes de morir en Málaga el 6 de febrero. En 1984, sus restos mortales reposan en el cementerio anglicano de San Jorge, Málaga. En sus obras más importantes se encuentran en la lírica Cántico, que ha sido editado varias veces desde 1928 a 1950, Huerto de Melibea en 1954, Del amanecer y el despertar en 1956, Clamor Mare Magnum en 1957, Lugar de Lázaro, Málaga, A quien conmigo va en 1957, Clamor, que van a dar en la mar en 1960, Historia Natural Palma de Mallorca en 1960, Las tentaciones de Antonio, Hermanos Bedia en 1962, Según las horas, Puerto Rico en 1962, A la altura de las circunstancias en 1963, Homenaje, Reunión de vidas en 1967, Aire nuestro, Cántico, Clamor, Homenaje en 1968, Guirnalda Civil, Cambridge en 1960, Al margen en 1972, y otros poemas en 1973, Convivencia en 1975, Final en 1981, La expresión Ferrol en 1981. En la crítica se encuentran Lenguaje y poesía en 1962, El argumento de la obra en 1969, En torno a Gabriel Miró, breve epistolario en 1973, Prólogo a obras de Federico García Lorca de 1998 a 1936. Su obra más importante es Cántico, su libro de poemas editado en 1928. Fue ampliado en los años 1936, 1945 y 1950.
Created using Powtoon.